tso siab rau kuv, yuav tsis nqhis dua li los. Qhov no nws thiaj teb tseeb rau peb cov kwv tij hais tias nws yog cov tseem mov. Yog peb los cuag nws, peb los ntseeg nws, peb txav los cuag nws lawm, nws yuav pub txoj sia rau peb. Yog koj tus uas tsis tau los ntseeg nws, tseem yog ib tug dab dab xwb, hnub no cia li txiav txim siab, txiav txim siab. Xib fwb txwj laug lawv yeej npaj lub sij hawm yuav muab nej ua kev cai raus dej. Rau qhov ze ze lub sij hawm uas Tswv Yexus yuav los, tsam nws los peb ho tsis tau nrog nws mus lawm. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, thaum nej hnov ib haiv neeg tawm tsam ib haiv neeg, ib lub teb chaws tawm tsam ib lub teb chaws, yuav muaj kev sib ntaus sib tua, ua tsov rog ze puag ncig ntawm nej, ces yog lub sij hawm uas yuav kawg lawm. Zoo li tus poj niam tib mob plab, ib zaj plab tas ib zaj tuaj thiab hnov av qeeg thiab dej nyab txhua qhov. Yog li ntawd, maj zog zog hais tias tej xov xwm no muaj ntau zuj zus tuaj lawm, es nyuaj siab txhov plaws, tej kev tshaib kev nqhis huam vam zuj zus lawm. Yog li ntawd peb cia li maj nroos los ntseeg nws. Peb tsis txhob ua siab qab, tsam ib ntsis ces Tswv Yexus los peb ho yuav tsis pom nws thiab. Rau qhov nws yeej hais tias cov uas peb cov ntseeg, peb ntseeg Vajtswv kawg tiam sis Vajtswv tsis ntseeg peb li, peb tsis ua nws txoj lus. Yog peb ntseeg Tswv Yexus tsis muab peb pov tseg, tsis muab peb pov tseg nyob rau es los xya, tsis tseem ceeb dab tsi, tsis tseem ceeb dab tsi tias koj yog leej twg, koj los qhov twg, los sis koj tau ua dab tsi, tsim hauv lub neej Tswv Yexus yeej yuav thiab yuav koj yog koj los rau nws hauv txoj kev txo hwj chim. Yog tiag kwv tij, yog peb tseem yog neeg tawv daj tawv dub, phem tsaug zoo nkauj zoo nraug, peb yog tus tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, peb yog neeg dub neeg dawb los Vajtswv yeej txais yuav peb tib si. Yog peb txo hwj chim lees yuav nws, qhov peb los ua raws li nws tej kev cai, los ua kev cai raus dej, los noj nws lub cev, haus nws cov ntshav los nrog peb sib raug zoo los nyob hauv peb, caw nws los nyob hauv koj. Nws tsis yog hais tias, Tswv Yexus tsis yog hais tias nyob ntawm xib fwb xwb, nws yuav los nyob rau hauv koj lub siab yom, nyob rau hauv koj lub siab. Nws yuav los qhia koj, koj yuav ua phem ua zoo los nws yog tus twam koj, yog tus qhia koj. Yog qhov koj yuav, koj xav phem los nws yeej txhob ua li ntawd, tsis haum Vajtswv siab. Nws yeej yuav tsum twam Vaj Ntsuj Plig, yuav tsum twam koj, kom koj ua tau ib tug neeg ncaj ncees. Txhua ntau peb yeej pom ib co yom, lawv los lub dab ntev xyoo tsis ntseeg Vajtswv yom, tiam sis thaum lub txoj sia yuav tu, kuj muaj, nws tsis tau kev cai raus dej, thov nej muab nws ua kev cai raus dej. Tej zaum mas nws twb tuag los tus niam tseem thov tias thov nej muab nws ua kev cai raus dej, tsam nws tsis tau nrog Vajtswv nyob. Yog li ntawd, Vajtswv tsis aus tus tuag, aus tus ciaj. yog peb yuav ua ces peb ua thaum peb tseem muaj txoj sia yom. Tswv Yexus yog tus uas tus yuav tau txais tag nrho cov uas los cuag nws hauv txoj.